Npaj siab na, hnub no yuav rov qab coj nej los saib nyuj sib nraus dua zaug ntxiv thiab. Hnub no yog hnub vas thib 6 lub 4 hlis ntuj xyoo 2023 na. Xws li tus los nres ua ntej ntawm tshav no yog phooj ywg Zam Nplooj Tsab nyob Khab Khais tus na, tus no yog ib tug nyuj nrau lawm paub kub thiab them mob kawg nkaus thiab na. Hnub no yuav muab tso nrau nrog phooj ywg Nyiaj Xyoo Lis tus nyuj no na, tus no yog tus nyuj roob kub twm, yav tas los kuj nyob Xeev Khuam thiab, mus nyob Vias Cas tau ib ntus rov qab coj los Xeev Khuam no thiab, tus no kuj muab tham nrau me ntsis npias rau peb saib ntag. Ces ob tug no nrau lawm txawj tshaj plaws na, ob tug no nrau muaj sib raug na. Tus no yog ib tug kub zoo thiab nrau lawm kwv zoo tshaj plaws thiab, saib sij hawm nrau cas rau peb saib na. Sib phim tas zog nkaus li ntag, tus no kub nthuav zog me ntsis tab sis kub ho ntev zog na. Yog xwb no ob tug no nrau. Saib na, los kiag li no ntag, yuav tsum nrau xwb na ob tug no. Ob tug no yog ob tug nyuj paub kub tshaj plaws li, saib sij hawm nrau cas rau peb saib na. Xav tias nrau los mas muaj sib kwv na ob tug no, los kiag no saib sij hawm nrau cas. Los ze xwb li ntag ob tug no ua rau peb tshee kawg nkaus li thiab. Nrau muaj sib raug na. Tus pem tuab zog tab tus pem ho qi taub zog me ntsis. Los kiag no ntag, nrau muaj sib kwv no tus no. Yuav nrau tam sim no ntag. Nrau ces tsis yog koj ces kuv xwb na. Seb leej twg yuav qhib leej twg ua ntej. Txaus ntshai tas zog, liab siab zog me ntsis. Dub qi taub zog, dub tuab zog na. Los nres kiag no saib sij hawm nrau cas na, los ze xwb ntag ob tug no. Ub, los nres kiag no loj sib luag tas zog ntag, txhob tuab zog txhob qi taub zog me ntsis xwb. Ze kawg nkaus li ntag. Tsam no ces tseem xav tswv yim xwb na, nyob ze kawg nkaus li ntag, saib sij hawm nrau cas na. Yuav nrau ntag, xav nrau kawg nkaus li ntag ob tug no. Tus yees ib yam nkaus no tus no. Nrau kiag ntag. Tsis laij kub xwb, nplawm plaws xwb thiab ntag. Plaws tag nrho. Raug kiag dai kub. Raug kub hnyav kawg nkaus, plaws plaws xwb thiab ntag. Cov sib raug ntxiv lauj. Raug kiag kub ntxiv ntag, txawj tas dub los. Ib sij kub xwb ntag. Raug kiag dai kub ntxiv ntag. Txawj tas zog tus dub los. Nplawm plaws xwb thiab, raug dub kiag kub ntag. Ib los raug ib teg lauj ob tug no. Thev tas zog tus daj los tsis lam tau yooj yim kiag na. Raug dub ib kub kiag thiab ntag. Tsis yooj yim kiag cov phooj ywg. Txawj kawg nkaus lawm. Tsam no daj luam zog kiag ntag, daj loj zog. Ua yus sib ntis tas li lauj. Nplawm tag nrho thiab ntag. Tsis yooj yim kiag, thev tas zog tus daj no. Saib seb leej twg yuav raug leej twg ntxiv. Koj raug kuv, kuv raug koj li ntag. Nplawm tag nrho. Ua yus raug dai kub ntxiv lauj, txawj tiag tiag. Ua yus, ua yus. Ua daj nyob tsis tau kiag. Ua daj txhav tas li thiab. Txawj tiag tiag tus dub los. Ua rau tus daj ruam tas li. Ob tug no mas txawj tiag tiag. Heev tiag tiag tus dub no. Txawj sim neej nkaus kiag ntag, tsis yooj yim kiag cov phooj ywg. Tus thev los thev, tus txawj los txawj tas zog tus no. Daj ruam tas li thiab, txawj kawg kiag nkaus li. Heev tiag tiag li ntag. Tsis yooj yim kiag cov phooj ywg. Koj raug kuv raug koj li ob tug no. Haib tiag tiag, haib tiag tiag. Tsis ua li cas na. Lwm niaj lwm yog mus nrau dua nrau ua kev lom zem rau cov phooj cov ywg xwb, txawj tshaj plaws kiag.